tipereke moni kwina kulikonse kumene mukuonera kanema wa times. Iyi ndi programu ya Hot Current ndipo ine dzina langa ndi Ben Mapira. Lero sindili ndekha programu ya Hot Current, ndili ndi ambuye Bishop Chafumuka. Takulandirani wa. Tathokoza Ben. Ayi inu ndaperekaniso moni. Iyayi lero ndi Mapirawa abeni pa Hot Current. Yes. Ndithu kuti mandilandira ine kapena kulandira. Iyayi koma ine ndakulandira. Ayi tathokoza. Ayi ziko mukambi. Mukhale omasuka chifukwa ambuye Bishop lero muno mwatentha. Muno mutentha muno. Muno mutentha muno. Ndi Mapira muno. Ndikuti mutentha. Yes. Chabwino lero miti athu ndi itatu. Mutu number 1 mundipese bwino. Mphekesera za kuma embassy. Tizimve bwanji. Maomba mutu menewo. Ndaumva kwambiri. Number 1 mutu nduberewo. Kuma embassy kumphekeserazi. Tizimve bwanji. Number 2 msika wa fodya ndi ndalama zakunja. Zichitsala bwanji chaka chino. Munditsatira bwino. Ndikutsatirana mami. Mutu womaliza. Timvese bwanji zogwesa msika wa waka kulilongwe. Uzuka bwanji. Iru datisia iya. Izuka Iya. Andepeza mwa. Mwazitenga kuti. Programu utayiyamba. Kodi izi nza kuno. Kodi izi mwine kutiko. Ale babo dzina. Nanga ale babo. Muzamakaidi. Koma munachero baya. Munachero. Koma mapesa mwana. Ayi basi ine ndapita. Ayi programu. Oya mbe Bishop. Koma magiraji sibe. Ibabali mabanduka kaka. Ayi ndabali kwa kuti. Manda bali kwa kuti. Wapita ba. Wapita. Yaba na kutokyo. Yaba binadadira ndilama. Ndaba binadadira. Muzawakaidi puma. Sasa social media pili. Muzawakaidi puma. Chabwino kamene mungotsegula kanema wanu nthawi yathu nde kuti ingothamangira 5 minutes past 6 24 May 2026 la Mulungu ndipo kuchokera ku Times Television pokunyadira timati TTV tabweranso ndi chiprogramu china cha The Hot Current. Chiprogramu chimene tikumakhala kukambirana nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Ndipo tikamakambirana nkhani zimene zizi timakamba nkhani zimene zimuona mtima chilungamo chimayenda ngati madzi. Sinalanga ndine nkhwenda vivi Wonder Msisa potinyadira timachita kuna kuti nkhwenda munono. Tilipo mpano ndithu ambuye Bishop komanso ndikuonesereni ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka. Ndakulandirani ambuye Bishop. Tathokoza kwambiri. Komanso mngoni wawo amenewo ndi bambo Bayana Chunga. Takulandirani amngoni wawo. Tathokoza. Nkhani zathu ndi zitatu. Mmene anachitira Mapira muja ndipo amwene ndikubwera ndikuthamanga wako ndikuona pa ujeri TV ya reception. Kodi program ya. Hijack yawe jacket atenga chipewa atenga. No. Nkhani zathu ndi zitatu. Nkhani yoyamba tikuti mphekesera za ku embassy. Tizimve bwanji maina anthu akugawana. Congratulations. Tikuziona tonse. Tizimve bwanji nkhani zimenezi. Yachiwiri tikuti msika wa fodya nde uli mkati. Tikaona ndithu ndalama zimene tagulisa chaka chino kuyerekezera ndi chaka chatha, situkuchita bwino. Koma ma demands athu akukula ngati dziko. Kodi tikhale ndi nkhawa kapena kumbuyoku kukubwera ma solutions. Yachitatu msika wa waka wagwetsedwa kuti ayipitani mukakhale ku msika ovomerezeka. Tizimve bwanji zimenezi. Nkhani zathu ndi zitatu zimenezi. Koma bwanji timve uthenga ochokera kwa ma proud sponsors athu Series Enterprise. Kama okena kake pa mpando pacha. Akuti in an unlikely event. Kuti yachita ngozi. Like most assuring you kuti singachite. Koma in an unlikely event kuti yachita ngozi. Chosambirira chimene mwakhalira ababashi. You know? In an unlikely event kuti sinapezeke pana Mapira takuigwira chino. Mukona bwanji? Ana onesa kuti yayi talent ilimo. Nyonga atu atakutenga chinthu je. Chinthu chapita ichachunga. Asenetenga chinthu je. Upati ukuyesera kaya upeza tukwabesa mundu. Chabwino ndakulandirani bambo inu nkhani yathu yoyamba ndi imene ndiyesa kuyamba pachitatu ngati nsakulakwa. Dayamba nditu timadontho kenaka ayi ndithu kufika pachimake anthu mayina
wakuti akulowera kwakuti wakuti akulowera kwakuti wakuti akulowera kwakuti mayina anthu amene akuti akupita ku maembasi. Kodi ndiyambe ndina mngoni wawo reaction yanu inaliyo kuti bwanji popeza kuti lanunso dzina limatchulidwa mbali imeneyo. zokambidwa ndi zimakambidwa ndithu ndikumbukira kuti actually nali Monday if not Tuesday tinali ndi meeting mu entertainment studio ndiye phone inali patali tapeza kuti sono tati pa break kuona phone ma message ambiri ukasegula ati congratulations nkhani ya gate ndekena kankumaona za masamba nchezo zolembedwa ndi zina zoterozo kunena zona timanena kuti whether it's true or it's not true koma kungotchulidwa kapena kudziwa kuti alipo anthu ena amene akakhala uko amakuganizira kapena amationa nkumanena kuti kuma anthu andoti atha kuthandizira pena pake ndi chinthu choti we can't take it lightly. Timathokoza ndithu kuti alipo amalaya ambiri amene amatifunira zabwino komanso ena amatiganizira kuti koma pena pake I think mutha kuthandiza dziko koma tisimikize ichi tonse sitingapite ku embassy. Tonse sitingachoke mdziko muno ndikugwira ntchito za boma kunja ena kukhala mdziko muno ndikumagwira ntchito zosiyanasiyana ena kandi za ulimi ena agwire ntchito kutola nkhani ku Times ena kayapite kuti makampani aboma ena ka makampani awo tonse sitingapite kumene kuja ndipo iwo amene ataoneke pa mndandanda womaliza umene Ministry of Foreign Affairs itatuluse kuti awa kupita ku maembasi osiyanasiyana tafunira zabwino zonse ndipo pempho lathu ndinongonena kuti inu amene mutapite please kapangeni represent well this country. Mukapita inu ndikuti tonse tapita. Ndipo mukagwire ntchito choyamba chofuna kuyang'ana ubwino kapena kuti zinthu zimene zingathe kubweresa ubwino benefit to this country. Musakambe kuyang'ana kaya thumba mwanu koma look at the national interest first. Kwina akonso kungonena kuti Malawi pena ifenso amapezeka kuti zoyankhula zimachuluka kwambiri mwina mulipo ena oti mafuna kupita malo ndo apezeka kuti wapita ndiwina accept it. Mulungu amapereka mphaso mosiyanasiyana aliyese ali ndi nthawi yake you accept and move on. Ndipo mawanga omaliza akhala kuti ife we are committed to our work and inu amene muli ndi nkhawa nkumanena kuti iyayi times iyayi ife timadziwa kuti ni ntchito yofuna kuthandizira ndipo bomalo timalithandizira as a fourth arm of the state kutha kuunikira pamene boma mwina sili kuchita bwino komanso pamene kuchita bwino kuombera m'manja pamene sakuchita bwino kuunikira kuti iyayi aboma apa mnakachita motere moti amene amatimvesesa lero kutchali chinakumana ndi munthu wina amene amandiuza kuti asendi macheza ndi Bishop ena ake akatolika amene amanena kuti komatu maboma ambiri samatha kuimvesesa program ya Hot Current. Program ya Hot Current akuti nentakhala kuti ndili mboma Bishop amanena choncho osati Chafumuka kwa Bishop achikatolika akuti nthomalemba notes chifukwa zimene mmanena ndi zinthu zonena kuti munthu atati azizitenga ngati constructive criticism athu amapezeka kuti bomalo likuyendesera bwino koma ukamaitenga program ija ngati kuti iya isana attack ndiye kuti isungapindule nayo. So kwa ife we are committed to doing our work and we know we are benefiting this country by being the fourth estate. Ziko mukambire amngoni wawo kuti ambira program yathu ya lero ya the Hot Current. Ambuye Bishop sikuliratu social media izapha munthu ma BP machani inu nkhani mwayilandira bwanji mukuzimva bwanji zimene zizi ndipo tizichite hando bwanji imeneja mulungu analola kuti ichitike social media iphulitse ndaphunzira kanthu kena kabwino kwambiri chabwino anthu one apo Hot Current amati inatha Hot Current inatha awayana sakubebetsa ajene andevu zamwa inatha bula imeje the Hot Current amandipesesa amva zoti mukuchoka anthu akuti ndiye makhala ndani inatha ndaya masomano kunena anthu achawo guys akachoka basi fe titani so ndangophunzira kanthu kena kuti galo akamakuwa ndi kwake kubwera alendo akukuwa kulya so sunganene kuti just because wakuwa ndelona akuba nthawi zinamba kuti wangosangalala yes ndaphunzira kwambiri kuti pakati pa iyayi wayanayi mbola iyayi zero koma 3 days komanje vanabandi amaule wayana akachoka abatitani wanda akachoka titani as you have said kuti in both ways kuti ngati nzoona ukhozo lemekeza mulungu kuti iyayi anthu 25 amene amatidalira
ngati ndizabodza tisamale kwambiri social media chifukwa ikozo kolowetsa mchire sinanga awa Bayana ndi awa jene ndi awa koma ndinadziwa kuti ndizabodza ndinadziwa kuti ndizabodza basi kumene kuponya lili mocha ndadziwa kuti singakazona ile ndadziwa ndizabodza ndikunena kuti ine kuti list jayo ndiyabodza pa ino ndinaziwa cause ineyo ndimatsatira zinthu zwi D ndimamuziwa F ndimamuziwa G ndimamuziwa mboma chito mene makhalira so ndinaziwa paja kuponya lipaja nakapanga kuyang'ana akumtsitsa mu pesa akumtsitsa mmoja sekende wakandikwerekeza ndo nadziwa kuti kwaje tiyambe to begin I knew ayi anthu afa to ndiye mutazira musamati fusiretu Chubaile ile ndichilungamo tinabale tsiku limodzi. Ile ndasola lizizi hayi. The social media ndichilungamo munabale ya tsiku limodzi. Oh, ni twins. Pale zina munthu umathakuona kuti azizizi akuti aya abambo aja amagona ndi wantchito kukaona kantchitoko olosana yange umathakuona kuti awangonena koma ati ndi wantchito kumona wantchitoyo mmene akuyimira kosa akazi ati koma anthu aja kuti azoona chifukwa zimene zikuonekera zina mambo na wazia anyway kuchokera ku maina amaoneka pale popo kuchokera ku naoneka kaya aujeni au nduna athu Shadrack na Malomba Dr. Shadrack na Malomba MP akuti zimenezi ndizabodza kutanthauza kuti list yeni ichokera official places so kwanonse amene mukufuna kudziwa kuti apita ku embassy ndi ndani dikirani china chilichonse chili ndi nthawi yake ikakwana chilichonse chimabwera poyera usakhala ndi phuma yayi chifukwa pena munthu akumakuza anthu congratulation maso kuti ndi ayankha kuti chani because iweyo you don't have any official communication so yayi nkhani ndi imeneyo mphekesera mziko muno siku lina ndithu hayi social media iyi izatigwesa ni mabibi nkhani yathu yachiwiri ndi ya Msika wa fodya ndifuna kuti ndifotokoze bwinobwino kuti tione kuti tikuyenda bwanji and why are we bringing this topic mu program iyi. Msika wa fodya ndi msika umene umatipasa chithunzithunzi kuti almost theka la ndalama zimene timafuna ngati dziko zichokera kuti chifukwa tikagulisa fodya ameneyi ndama amatipasa ndalama yakunja ija tikamati ndalama yakunja ikusowa anthu amati tidikire msika wa fodya ndi msika wa fodya uja ukamakhala kuti sukuyenda bwinobwino anthu amakhala ndi nkhawa kuti kodi zitithira bwanji kupita chitsogolo. Now here is analysis ya mmene fodya akuyendera kuti timvesese bwinobwino. Pofika pachisanu pa 22 May 2026 tidali titagulisa fodya wokwana 29.01 million kilograms tamugulitsa ameneyo pamene mtengo wake umakhala average $2.10 per kilo kutanthauza kuti tagulisa ndalama zokwana 61 million dollars 61 million dollars imene tagulitsa pofika pachisanupa pa 22 May. Nthawi ngati yomweyi chaka chatha pachisanupa 22 May chaka chatha kungofanizira it wasn't actually pa 22 but I just want you to understand that picture. Tidali titagulisa 56.6 million kilograms pano tagulisa 29.1. Last year same period tidali tagulisa 56.6 million kilograms ya fodya. Mtengo wake average imakhala $2.42 per kilo kutanthauza kuti nthawi ngati yomwe chaka chatha tidali tili ndi ndalama 135,073,000 so 136 million dollars pano tili ndi 61 million kutanthauza tikafanizira nthawi ngati yomwe chaka chatha tikushota ndi 74.7 which is almost 75 million is off of what we had same period last year. Now let us look at this year's estimates. Tikuchita estimate kuti tipanga produce 197 million kilograms ya fodya. Ogula
akuyelekeza kuti akufuna atagula 170 million kilograms, kutanthauza kuti ngati dziko talima ochuluka 27 million amene sitikudziwa kuti tipanga naye bwanji fodya ameneyi. Nthawi yomwe tangogulisa fodya tagulisa 29 million. So you can imagine kuti it's almost the tobacco amene tinayo ochuluka kwambiri amene tatsegula misika kuzafika nga nthawi inoyo. I want you to understand that. Last year tidali ndi makampani ogula pafupifupi 10 and 11. Chaka chino papepala pakuonesa kuti tili ndi makampani 8, koma amene akugula kwambiri fodya alipo 5. Chaka chatha titamaliza kugulisa fodya yese tinagulisa 221 million kilograms wa fodya ameneyo, ndipo zimene zinatipasa ndalama zokwana 542 million dollars yoyendesera dziko lino idachokera ku fodya amene timagulisa on average ya $2.45 per kilo. Na tikuti chani? Tikunena kuti tikayang'anira ndalama zimene tinapeza tatsika ndithu ndi about 74 million. Tikayang'anira volume mulingo wa fodyayo makilogramu tatsika ndi 48%. Mtengo ogulisa tatsika ndithu panopa so far we are averaging at $2.10. Last year we are averaging at $2.42. Komanso mitengoyo sili bwino chifukwa chokuti there is an oversupply. Now there is this interesting issue that I wanted us to start our discussion from. Ngakhale kuti msika usukuyenda bwino in terms of the ogulaja akunenerera kwambiri akamagula fodya wathu. Okay, muchingerezi ndiziwerenge. Malawi's bargaining position has weakened due to supply pressure and forex driven agency to sell. It's like munthu kuziwa ndithu bachisanzo akatapira andikwenya akufuna ndalama zawo leroli olo andimenya andilanda galimoto, nde ndayitenga galimoto ija kuti ndikagulitse kumsika. Mwina mtengo wa galimoto uja pasiku labwinobwino sili under pressure ndakatha kuigulisa 10 million, koma chifukwa akatapira akufuna leroli 7 million yawo yoti ndapase, nde ndapita pa msika paja ndikuyang'ana munthu wokuti andipase at least above 7 million kuti ningothana nawo akatapirawa ndithane nawo ndikhani ntendere, nde wina zinthu zatatu kupasani 7.5. Kuti ne ndililire kwambiri kuti tifike ku 10 million kuja zivuta because I'm under pressure to get this 7 million to pay off these caterpillar guys so that I must enjoy my peace. So our bargaining has weakened because we want so much forex, yet these guys are paying us so little. Nkhani ndimene yoyo mwachidule. Tenti yambe kukambirana ndiyambe ndino angoni wawo. Tiyambe ndi komalizirawo umene mwamalizira. Yes. Kwa bargaining power. Yes. Chimene chimachitika nchono timayiwala kuti anthu amene amagula fodya ndi anthu a business. Right. And my interest awo nda business. Right. Sikuti iwo chidwi chawo nchonifuna kutukula Malawi kapena chani zimenezo ndizazi zimenezo. Iwo nkhani yawo nchonena kuti agule fodya pa mtengo wochepa. Yes. Mtengo umene utapangise business kapena phindu lochuluka akamakagulisa. Ndiye nthawi zina timakhala ngati kuti anthu onena kuti ombwambwana ngati dziko. I'll be very honest. Chifukwa ife tinayamba kugulisa fodya kale ngati dziko, you would have thought by now kuti tinaphunzira ndale zimene nthawi zina amapanga amene amatigula fodya. Koma mpaka pano amatisewera dadada. Chifukwa mukati muone kulima tu fodya ine ndikuwuzani kanthakena ndakhalako madera enawa olima fodya umakhala ngati ukapolo. Umakhala ngati ukapolo wawa. Kuti mukaone Amalawi mene amavutikira kupita manazale kugona ambiri amakhala zonena kuti even matupi yawo umatha kuona zikanga chani kuti anthu awa they give everything to this, and ambiriwo ndionena kuti akamazati fodya uchakulisidwa mwina ndrama nadyaso kale alime ochuluka. So iyi ndi nkhani yonena kuti ngati dziko izitikhudza, and yet at the same time mukaona mafigala awa nthawi zina Malawi timadana ndi manambala. Manambala awa akungoonesa kuti zinthu sizili bwino, sizikuyenda, ndipo nkhani tinadziwa kale. Koma funso nkumati tupangapo chani? Because for me there's nothing surprising. Muchita kuona kuti fodya amene akumfuna anthu amene 170 million, koma fodya amene mwapanga 197.
kutanthauza kuti even pena pake kuyankhulana panalibe kuno bwino. Nkhani ya estimation kuti tikati tipanga production yotani mwina panalibe kulumikizana kwa kuno bwino. Ndetapanga 27 million kgs more kapena kuti taonjezera ndi 27 million kgs imene angathe kugula anzathu ogula. Fodya amene apita kuti andogula chakudziwa zimene akudziwa intelo imene ali nayo kuti awatu wina akakamira fodya. Exactly. Ndezi chomapezeka zonena kuti ena akumaza kulisidwa mwanseri ndi kumatuluka maboda kumapita kwina. Nkhani zake zimakhala zimenezi. So for me I would say amalawi tinamba kale kunena kuti iyayi fodya timusiye esa kutipindulisa koma funso ndonena kuti tapangapo chani. What are we doing? Because manambala awawa ndomvesa chisoni ndodesa nkhawa komanso ndi amene akuonesa kuti kusogolo ku nkhani ya forex ngakhale chaka chino ivuta. Because at this moment timakhala kunena kuti yayi tamba upanga kumakhala stable kuti forex ipezeka chifukwa cha fodya. Koma apapa the way things are, I don't see the end of this year being as bright as we would have imagined. Ambuye Bishop. Yes. Fodya tidakapitirira kumudalira. Koma mwina kuti yankhula kuti akulu ndatopa. I cannot sustain you guys. Pezani njira zina. Is that how we should hear it? Mukamva zimene tikuwerenga manambers iwa ndi mene zikuyendera business iyi. Yafika nthawi yokuti zongonena kuti tisinthe zija zikhale zenizeni kupatula nkhamba kamwa. Mbena ndendera Dr. Bayana kuti sitingangosintha ndire. Chabwino. Nkhani yakusintha I think inabeba kwambiri chama 2010 mu. Mpana zinamveka kuti fodya tisiya kulima it. Do you know why? Fakudayambano makampeni ambiri ona kuti siyani kusuta fodya. Yeah. Anti-smoking lobbies adabwera ambiri nthawi imene jai. So now it's 16 years down the line. 2026. Yes. Tinena kuti ngati dziko tizindikira kuti fodya tizalimabe. Mina mpaka na kusogoloko. Right. Meti makhala ndi fisi picha. Yes. Kumaita kuchali andithu kuti anthu tifuna tapatsa fertilizer titani. Anzathu amene akugulawa. Manena kandi ya business. Yes. Ndipo yosanga lole kuti aluzire kumalawi kuno. Akudziwa ndi fodya wambiri amene wina yakhozo katayidwa. So they are pushing on us kuti tagulitse mo cheaper. Chifukwa kuti ife tikapanda akapanda kuti gula sitingagulitse so kwina kulikonse. So ndimaona ngati kuti padakhalabe task force yonena kuti ataunikira zimene zizi. Chifukwa ine nkhawa yanga kwambiri SP makhala pa mulimi uja. Mulimi uja amene ali kumudza amene amalima fodya uja. Amene mavuto asetu kambirana pano sakwaziwa. Koma kumakhamba kotale ndipo munthu amapatsidwa lamulo kuti usalime fodya kudutsira apa. Koma pano pati ndi surplus ya almost 27 million kilograms. Yes. Oti asala amene. Yeah. Number 2, it's high time titayang'ana ndithu seriously. Ine ndimati pali china chake chimene chimachitika. Chimene kumalawi kunoko umphawi tinauzolowera. Chifukwa chakuti anthu amene ndiolemerawo anaenda kupangitsira umphawi zozikhala opepa. Maitsanzo. Fodya ndi amene. Koma timakamba za minerals pano. Amene minerals aja mutapanga gold angakuzeni angapatseni makejes angapatseni malire kuti muli ndi gold wambiri ayi winayo basi abwerera sitikugula The demand ndi ambiri. Demand ndi ambiri. So we can also look at other areas amene tikhoza kuona fodya ali apopo titakana tamangira soko on serious note osati zongondera zijazo nanga zimene zozo zizayamba liti chifukwa nkhani imene yambuye Bishop mwaneneramu tinayamba kalekale kukambirana and fodya ayi ine ndikunena kuti ukamamuona amene akuchitira trend yache akuoneka kuti akugonja. You know, if I made makhulupirira Bible timanena kuti idalipo nthawi inache timaucha nsembe nyama nkhosa ija kuti ichose machimo a munthu. Yeah. Inazafika pena machimo athu anafika pa kuti nyama sikanatha kusuka asoyi. Parafuya magazi a Kristo. Yes. Yes. Fiko ng'ombe nani akuti phiri zimene muchimwazi. Inesi Magazi anga sangate kusuka. Tachepa nazo. Afika kuma deep waters. These are strongholds. Zinatengera Yesu kuti afe pa mtanda. Kuti ife tikhululukidwe chifukwa nyama mwazi wa nyama suka dathaso kusuka machimo athu. Fodya sakuti yankhula kuti akuluakulu miyala ili pasipa pamene mukundizalapa simungatengeko so miyalayi kuti indithandize ine ndikutopa munthune. When are we going to make that decision and say lelo tikuyamba zimene zizi chifukwa kunena kuti ndipita kukalima sikulima ambuye Bishop. Ukapinda malaya kuvala jombo kutenga khasu umakhala kuti wayambako kugaula. Tikuchedwa pati ambuye Bishop. Ndikukhulupirira kuti apali anthu amene amayang'anira za fodya tikuyankhula pano akuonera ndi masangalala osati kuseka ndikupita ndapita kulilongwe. Right. So ndinadutsa ndinaona M1 kuyambira pa nchewu ayamba kupala ndithu
akukulisa kuti Yeah. so ine mtima mwanga ndati ntchito iyi ndi yabwino Akumva. ndipo sangatiuze koma anamva Yes. pachana anena pa Yes. kuti kodi simungathamange mwana yankula Yes. tathamangani Yes. hayi ndithu Ajabi. ukupalidwa seuta Ajabi atusa matractor. ndithu uku ndi uku Yeah. kuyambira pa salima 5 fumpano mafika cha mbawimu Matractor atu. ya chimodzimodzi pamene tikuyankhula pano anzathu amene amayang'anira za fodya adziwe kuti chinthu ichichi chikupita ndipo kupita kwake mmene mafigures akugweramu this is a tragedy. Yeah. Ife tikudalira madollars omwe kuti atithandize Kuti tidene kuti nkhasako. Koma Koma panopa kupita mabanki tusu kuti ukaona kuti mabanki madola kupezeka be imene tingafunire. Bishop nkhani ya madollars akati awawa atiphonya awawa tikamasonkhani ina yosakhalanso bwino chifukwa mwina atikhoza khati kupupaphupa chifukwa ti madollars chenabwera atalowa koma apawo kukupita akukuko sidanga kuti season ije makhale yamphamvu kwambiri koyambira ku first week ayi koma ikakofika third week amakafonya wabwino kuja wapita so panopa about mwina mwezi watha sizikuoneka mutu wake kumapita kondezikhaza bwinobwino tinena kukhala masikala Malawi kodi Malawi kuno kuti anthu anzeru alipo anthu odziwa zoyena kuchita alipo ndithu zimene timayankhula pano amamva ndithu koma ku Malawi kuno kuli kavuto kamodzi kakuti ndidyapo chani ndipindula chani ndikalowetsa ndikapereka nzeru yanga imeneyi ine ndipindula chani koma takhala pansi kuti tiunikire kuti fodya kupita ku Malawi kuno kuti kuli zambiri apart from the minerals tindi zinthu zambiri zimene tikhoza kuchita ng'ombe zenizenizi Somba anthu amagamba za chambo chaliki Malawi timamba za mbuzi timandi yake ya mbuzi kodi kumene kuja ku Dubai Sudani ku Dubai yes kumene kutosayang'anako yayi koma kungokakamira fodya ngati kuti tifa fodya tukakamira fodya ngati ndifa fodya timali mafodya chabwino angoni wawo moyo pamakhala zinthu ziwiri zimene munthu mapanga ukaona kuti zinthu apa zavuta umadumpha ndekuti ndiweka ukadikira zinthu zija zimakukankha you are pushed what are we waiting for us to jump we are waiting to be pushed kuti zafike siku linayo kuti fodya nde palibe akugula guys chaka chino tigona ndi njala nde tikatenge drill imodzi kuyamba kumba golide mmodzi mango chimo kaya ndi lutairo kukasiya. What are we waiting for to venture into that seriously, to be seen? Kuti ukudu anthu tamba kuona kuti ma alternatives alipo sikolino poyamba tinkana mizana ngati kuti tilibe zinthuzo tazindikira kuti linazo koma chidodo chake cho sitinaoneswa mbi ujena anguni wawo. Ine ndimaona ngati kuti alipo ena amene amapindula ndi chisawawa chakufodyachi ndi chisawawa ndiye makamba nkhani ya amene makamba ya ma minerals kapena kuti ma alternatives njira zinazi ziliko ndithu kwani muona ngati alipo anthu ena amene akupindula ndi the lack of organization in terms of our mining. Ndiye mukabweresa dongosolo bwino ma structures aduka chifukwa akudyera kumene kuku chifukwa miyalayo ilipo ndipo kuti si miyalayo sikuti simatuluka imatuluka amaipezera language yake amaipezera njira yake anthu amatulusa miyala ino. There was a time I met this other gentleman and he said achimwene achimwene ziko lino mumachitika zinthu zoopsa ndipo Malawi ndife anthu oopsa kwambiri anamandifotokozera ziwiri zitatu ine mpaka na semwe kumene kuti are you sure these things are happening in this country? So alipo anthu amene they benefit when mining has not been officialized kapena kuti ndondomeko zijasana khazikisidwe alipo ena machita benefit. China si mining yokhayo muone even nyanja yathu tabwerapo ndi alendo chokera kunja kubwera kuatenga ndi kusalima kumangochi kunkharabe ndikaona kumati what anthu inu muli ndi malo okongola ngatawo koma takaona ni nsewu. Are you sure as a country zomoti mamanga zisangasa tikumangazo kuti izi zinde ndi prime land ya mphepete mwa nyanja koma kuona zimene tikumangazo are we sure we're serious about it? Are you sure misewu inayo simunganene kuti undi nsewu onena kuti ndi wa priority onena kuti mukaukonza utithandiza mbali ya tourism? Pana nthawi yake one of the reserve bank governors mu nthawi yakamuzu anandifotokozera kuti ati nthawi yake tapita kwa kamuzu wafotokozera plan ya misewu iyo kuti mu national budget fund konze misewu iyi atanatifunsa kunena kuti kodi pakati pa misewu iyi ndifuna mundiuze nsewu wina uliwonse ndi value imene itabwerese ku economy ya dziko lino tikaukonza
akuti nthawi imene ife tingoganiza kuti achigawo ichitikeko sonsewo nthawi zina kumakhala mwina ma MP kapena kuti nduna zina zamphamvu zimene zimafuna kuti msewu ukhale kwawo akuti navutikatu atatiuza kuti take a break. When you come back, I want you to tell me the value of each road that you want to construct imene mwalemba pano pepa. Ine ndikuona ngati msewu wopita kusalima, msewu wopita kunkhatape, msewu ofukasa wa nkhatape ochokhala ngati ndiwabwino ndithu ochola kunzuzu kunochokera kunoko mapita ngozi. I wish you were serious. Ukamadusa mapothoza munthu wasika ndege pachileka exactly akufuna kupita kumangochi ndipo seriousness ayiona pa airport first. Yes, akayiona airport azitafika kuti umakhanga is this an international airport ngati kutera munda ti ma building tili pamene popoti japo koma kumaona nthawi zonse tikukonza kwani kukonza kubwanji izi bwanji osangogumula kupeza mpati na bwino ndiumangapo zina zabwino. So inspiration nthawi zina imayambira pamenepo tikungofika mdziko you can be able to see if a country is serious or not. Nekenaka uyambe sono ma pothole ukafika mpaka na pene what is called the CBD. There is so much mene uona ma buildings anayika ma X amene kugwesedwa some 10-15 years ago mpaka na pano they're still standing there. Ukafunsa wa tingambe kochamanja tambe kochamanja dziko lonena kuti we are not serious. Nkumadabwa kuti uswa forex nkumadabwa no, nkumadabwa kuti kufodya ako basi tungoyang'anira no. Alipo ena amene amanjoya izizi chafoti nakhala kuti tonse tikumva kuwawa ndi nkhani ngatizi. We could have said let's go into action. Tupita ku break tikabwera kumene kutipitiriza ya fodya kenaka timalize ndi nkhani zina. Program imeneyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Service Enterprise akamuna amene amagulisa katundu wa stationary komanso wa electrical. Utenga wa Service Enterprise. Ukulandiranso mkatikati mwa program ya The Hot Current pa Sunday 24 May 2026 Arsenal ikhala ikulandira chinthuchi. Chinthu chidapita lero lini mwambo opereka chinthuchi kwa Arsenal. Meti malo akuno ndekuti Arsenal ili 1-0 muti yang'anirako 2-0 kuyikang'antha nditu Crystal Palace. So Man City uloita tatani palibe chimene chingasinthe. Unfortunately moyo umakhala choncho nthawi zina zake. Ife titakumalira pano lomwe tingayankhulire pano. Koma ngati siti kuchinya zigoli palibepo. So tikamaliza kuyankhulana chonchi tizikhala pasi ngati dziko. Kuti akuluakulu kuti zikukanthu zikulongolankhula because achafumuka zokuti fodya siku linakaza gonja palibe amene anganene kuti samaziwa. There is no way ungakhale ndi chinthu chimodzi chomene chomangokhala imafika nthawi china chili chonse chimaza gonja. Timani napo apa nthawi zina zake kuti umati ukaona ndege zina nthawi imene zimabebera VC10 pano kulibe VC10 kunabwera ndege zina nthawi imene yotu inakhala ndege anthu amapita ukaona. So there is a lifespan to anything. Kukonzekera kufuna kusintha zinthu ndenzeruzo. Koma kusizimatherapo kukonzekerapo kuti ziyamba kuti chimavuta ndi chani ambuye Bishop. Chinthu tili nazo mdziko momwe tili nazo ndithu tili nayo mdziko momwe timamva tati sugar chambo koma kaka fodyayo kaka chifukwa chakuti wina wake adapanga decision kuyamba fodya ndeti kuopa ife kuti tiyambe zina zanyuwani. Mati mufuna kupereka chisanzo. Mwapereka chisanzo chanu. Takambaniso kuti tani kuti tichite kupasana matheche. Kuti mawa tiyeni mtikambe kukumba golide. A president akale Dr. Bakili Muluzi ndamene kukumbukira anabweretsa OVOP one village one product. Mafuta tikugula mu shop 18,000 amapangidwa kumudzi. Kumidzi ndithu soya wathu emeyo. Kumati kadira kena kanga panga mafuta opikira zinthu zimene tikugula zoti mpaka nakumanga chita kuona ku South Africa kunoko ku Malawi. According that production ya OVOP imapitilira amene amabwerayo ndikumayipanga intensify kuti isakhale isabwere pansi. Sinangafuta kuno ndale kuti chinthu chabwino chimana panga MCP akabwera TPP yanena kuti chimene chayi amapanga tanzatwe chisiyeni. Chinthu chabwino chimene akapanga Joyce Banda abwera TPP chimene chisiyeni. Chimene akapanga TPP abwera MCP. So kuzungulira ukuku kuti bwerekesa kwambiri. Koma ndale siti chifukwa ndale siti ya kumene chifukwa chonena kuti anthu nandalewa amene timatha kuanena nkuanena chilichonse chosangalatsa chake nchakuti amakani nthawi yochepa. Anthu amene tinkaopa zaka 10 zapitazo tumenya nawo mashona tulutsana nawo. Ine ngati ine munthu wandale sandi wawitsa munthu ya. Moba ndala mbebisho. Munthu wandale samadi wawitsa munthu.
Hayi samandi wawisa mutu. mazatu 5 years Hayi samandi And wawisa the short span. Olonda mona kwenda chigamo tokanga chindege samandi wawisa mutu. Eh. Because I've seen politicians going up and we're admiring them. I'm seeing them akugwa. Ife anthu amene simabanga za ndali ife. Kuli ma technical anthu anzeru zake tidzakhale pasi tsiku lina. Anthu awawa adzatibweteka. siku lake litiro ambuye Tayamba lero. tayamba lero khala pasi muzina kuti meta khala pasi tikachoka panopa akuluakulu ambuye bishop munthu amene akufuna kunyamuka kuyenda kupita kulilongwe ukuyenera kunyamuka ambuye bishop ukayamba chonchi wayambako koma ungoti andipita ambuye bishop you not go anywhere. Why is it who must start? Pali zinthu zina zimene tinayamba pakati pa decentralization. Yes. Decentralization. Yes. Yeah. Kuti uje ni mphamvu zichoke ku central government zipite maboma ang'ono. So pali zinthu zina zimene tinakayamba ndimanena za golide. Palunzu bana akumba golide. Palunzu amaveka kuthondo koseko. Akumba nyamata. Golide okumba dikaso. Ali pafupi kwambiri. Ali pafupi. So ngati munthu wakumudza kusefa golide chonchi ndikumpeza. Bomba silingapezeka machine. Ndikabanga zimene zozo kuyika mpanda kuyika zija zofira kuti musabwereke kuno. Tamva utsoro mapeza golide. Fama kadi golide. Akumagulitsa. Mose muneno kodi mukanga zimuziwa. Yeah, ine ndikumveserani andi fuso limene tikufusana ndokuti tikamamva information ngati amayiningi akamamva zimene tikunenazi ngati mene anamvera amamvera zina zija azidziwa kunena kuti tikamanena patikaloza pakuti ife sindingapitepo. Can we go and say kalambulenisewo basi manda tenga zina zopepuka ndikhozo panga ndakuza ndikitsazo kwene ndikapeza apology traffic andivisa afuna license maudzoti yayi musana nifunza za license kodi makodi ali kuti aza kugundani tu mukuimba pakati pa sewu mukweza dzanja aza kugundani lano muzamuimba mlandu koma mwina aza kaona wapita. Why can you just have makosi ndakuza ndakula makoni ndimatenga ndrama za nthumba ndoziti takula ndikoni muyike apa kuti anthu ayambe kupanga anthu azi kudziwira anthu from there kuti pala traffic pa ndikakamba za sip trap mpana nayi pamene pacha akuzomba ndikuti mwa hati nani babasi so driver yanga na basi ndiye driver akuti amene tinali babasi tolembera driver amangana chonchi ukamatamanga 60 ino mukaone pasi pati tikaone pasi. So zinthu zina zazing'ono nangasama opo takaikazi kwangwani Muona basi. iya imubaya ndenawo zoti chitsanzo chabwino eneyo maso kunokoma speed trap aja kweni sofuna kuteteza speed Hayi ndofuna upanga ndalama. ndofuna upanga drama so muzaone mabisalira amana amagwira kamera uja kuti iwe njoka ikuluma iwe kumene kubisala munthu kuchire kuti yese kumene kunjoka ikuluma ima pamwino anthu aziona kuti pali kamera cholinga chake ndi kuti anthu asathamange koma chife amavula chipewa choti kama ikuendesa galimoto mtunda ulali North Africa amakuza yes kama onesha mwamba reduce your speed. This is a 30 km/h zone. Yes. koma pili munthu wabisala lipinda pake Kuvula chipewa chipaoneka patali chipewa wavula reflector wavula chipewa kuti wafika kwaje Ena somba kunama. Ukuna mizira kuti ayi. umatamanga kwambiri osanafike. yes kupita kukaona kamera kuti pasogolere sinafike kwa mlingo wache Ndikhanga ndaimbwa ndira pang'ono. Chabwino. Nkhaniyo. yes Pali ma meeting ochuluka amene amachitika mdziko muno omakambirana nkhani imene. Yes. Amati diversification eka chani mining zinazoterozo. Muona kuti chidwi chimakhala chokapanga ma meeting amene kusalima kudya allowance kapena kumangochi. yes Ndipo anthu amatenga ndithu allowance awo okhutira nkumapita. amakalemba mapepa alatu umene kwachunga Yeah, kuli so mapepa mapepa awo Yes. amatha kulembedwa ndithu. kusungidwa Koma ma professionals ena umati ukawafusa amene ma industry imene amakuza kuti if is tinauza kalekalizi. So ife tungopanga kuti nafeso bora tikatenga allowance koma tinawo anthu amadziwa what to do. They already know. Ma files alipo, ma research, masample china chilichonse koma alibe mphamvu. They don't have the political power. Pamafunika kuti anthu ena amene ali pasogolo apezeke wina amene achite kickstart. Inuyo ndikaswiri amene mwanena kuti izizi mutopanga mote koma anthu aja ndolembedwa ali ndi malire awo. It's beyond their pay grade kuti zinthu zina ziyambe. So nchifukwa ifeyo timafuna kumaloza zala kwambiri kwa anthu andali.
kuti takuyikani mbomamo ncholinga chonena kuti musinthe zikoli chonde this laissez-faire attitude tisapezekane mdziko muno tilibe china chilichonse kungogawana ati basa Mozambique tenganiko uku Tanzania tenganiko ufu ziko lekanika. We can do better. Koma umaonanso attitude yonena kuti mena nanenera attitude yonena kuti munthu afuna kupita kulilongwe ndi attitude yonena wina sakufuna kupita kulilongwe imaoneka. Are we really serious kuti want to pita kulilongwe? Kapena tizo kumango yanga amwe ndipita umane wata wasapita. So nthawi zina we go around in circles until someone rises up ndikuzanena kuti zimenezo zinazo tiziziphunzira as we go koma apa we are getting started. Anthu andale tikoza kuthamanga kumene kuja kuti chifunda amene anyamula chinthuchi. Koma sometimes when you look at them zimene akuyankhula ndi zimene akuchita wekaso mafika poti koma wawa zimene kuganiza ifeza kuganiza izizi ife mele tikuvutikira tikufuna chinthu chitatheka koma kumudaba munthu nduna yaboma kumudaba munthu kandi PS zimene akuchita iwe kufika poti koma male kunoko kuti zinthu zizasinthe pa ulendo. So pan Africa but you see apart from zina ndizima bureaucracy. Kuti chinthu chichoke apo chizafike apa chili ngati kutembenuza chiboxa bwana pamene pali tayala kuti uzigubuduza bokosi ndi kugubuduza tayala chivi. I don't know what we can do to the government to make sure kuti uje nthawi yawo iziyenda amakanga kuti they have the time in the world kuti kalata choke mu office mwanu ikafike mwangono ondakhala moyandikana ngono usangabwere kusafusa amakuzati kuno tusiligwira chiro choncho. Ina kafufu kwanga ndinapeza kuti anthu amene padalira ola akapita ku office they talk politics much than their work. They talk politics much. But also we must cut down on the delays unnecessary. How can you be so important iweyo kuti ukapita kandi kunja china chichonse chizikudikira iweyo munthu awadapita kuti mu office anachokapo 2 months uli kunja it means zinthu za mu office mwako they will not work for 2 and somehow we believe that this country is going to develop. Like how? When people are not showing seriousness, when people are not showing kuti nthawi. Bwana. Chiboma chitingachigwedeze chi Capitol Hill chicha. Sitingachigwedeze chimene chichachi kuna kuti kuyambira lero ichi kuchoka apa nthawi yake ndi. Ichi kuchoka apa time frame yake ndi. Sitingachigwedeza chonga chimene. Wina mafotokoza wa ku Capitol Hill. Ndimankho anayedza nkhani zomwe zikuchukazi. Ndana ndimbira phone. Ndiye tinankhala zinthu zambiri ndiye anazanena kuti pachuka zambiri pakati zomwe za ma embassy zomwe ndiye kuti amwene ineyo ndakhala ku civil service nthawi yayitali ndakhala ku Capitol Hill nthawi yayitali koma one thing I concluded kumene kucha kuli ziwanda akuti amwene kumene kucha kuli ziwanda. Do you know do you know za ma ambassadors omwezi you know anthu ena amagula anthu ena amapereka makopiri. Do you know anthu ena akuti achimwene ine munthu wina wa dziko lina anali ku embassy koma afuna kuti asakhale record koma amwene kubweresa akuti anandipasa ine masuti 6 now suti moziyo ya $1,000. Suit. That's $6,000 worth of a bribe. Deputy Leso akula 5 ngasaka kula 6 abwanaso amuki kuti ofuna challenge ndi. Masuti $11,000. Cholinga munthu uyo kuti ngana bali ikakatuluka zina lakanena kuti koma awa akhale kumwekwa akuchita ntchito yabwino. That's how akuta mwene ine kumene pira kuivala suti yo kuti ziwanda twize ndikuvala. But that's how corrupt our system. And kamanena izizi sikuchita target munthu mmodzi kana chipani chimodzi. Ngati dziko we must discuss. We cannot go anywhere ndimene tikuchita zinthu zathu. Chifuka aliyesa ngona kuzokuti ndijapo chani it's all over the place. Andachunga izi zomani nazi kuti kunoko zimezi usiti panga chonjoyi kuboma kunoko. Like kuti kuboma ku some place where you guys can take forever to make a decision. And ziko lilaima madikira some decision of some few individuals who don't care. Sabanga choncho chani kunena kuchedwetsa zinthu zofunikira process imene ya sitinga joy pamene popo koma pali zinthu zina zimene sakupanga bwino. Mwachitsanzo munthu ali mplanta muno ali ndi meeting akapangira kucholo pompa pa 15 kilometers. Angofuna kuti boda ya boundary ya planta kuti aje allowance ya cholo. Ndi akanena zinthu zofunikira kwambiri kuti tathamangani munthu inu akufa uku. Haya izimezonso ngana bwana kuti besana ndipatse directive imene yoyayi. Kuchedwesa kumakhala konena kuti iweyo ukhale desperate. No ukakhala desperate umabisa chimba.
they cash in Umabisa on nthumba. that. So makhailida alandire. Amalawi tiziuzana zoona ngati zinthu zathu tizichita mmene tikuchitiramu kuti fodya yakuchita kutiuza kuti ndikutopa koma sitikumpezera msiweni wace kuti amuthandize kuseza mtanda. Fodya waseza mtanda nthawi yayitali amainati mulandire mtandawo kuti tiseze nayo kwatanyamulanso golide chanchani koma aina Yosefa akole Arimatea ali pa. Yes, Yosefa akole Arimatea adamulandira Yesu akugwa nawo mtandawo. Maminos, they are there to help us carry this heavy cross that tobacco can no longer carry. It's too much for it. But somehow we are so quiet. I've heard, of course, kuti kumining akupanga kuli align apanga ma cooperatives ndi our artisan ujeniwa. But let's move at a speed yonesa kuti we are desperate because we are. Chabwino tikambeza msika wa wakawaka. Msika wa wakawaka uli kulilongwe mpepete mwa M1. Pamene popo malingana ndi malamulo oona za kugulisa sipamene okhala msika in the first place. Ndi malo osavomerezeka, suli malo abwino, ni malo kuti akafuna kugulisa msewu, malo akamakhala ngati amenewo. Udayamba 2010 msika umenewo. 16 years uli pamene popo. Ena maona samachita kanthu. Anamanga msika wina ku bypass. Kuti msika ukakhale kuti kumeneko. Anthu apamenepa amenyesa mutu pamwala ife kumeneko siti kupita. Adapasa deadline yapa 31 March 2026 kuti pofika apa mukhale mutapita kukakhala kumenekoko anthu akuti mupita konokha. Zanani nduna au ministry unduna ona za maboma wang'ono asite council ndanzawo ena kumeneko mphatizana nda azachitetezo adapita kumeneko kukagwetsa zimene zinamangidwa pamene popozo ndi cholinga chosamusa msika umenewu kupita ku bypass. Anthu apa msika pamene papa katundu wawo ena udali mmene momwe aunongeka chanchani poonesa kupsa mtima anthu pamenepa adachinga msewu kupanga zionesero zokwiya matonongera katundu atu simungati tero zidasokonekera pamene popo. Ena andale alowererapo mwaona hakuchitani boma ili kuchitani nkhaza inu mavenda sangakutero. Kodi anthu a Mulungu nkhani ngati zimene zizi zokhazi yatimani azicha kuti ife sitimafuna kumauzana zoona, timafuna kumanyengererana chifukwa chokuti timafuna kuti tizikondedwa pa zinthu zopusa. You must be popular based on zinthu zazizenezeni. How should we be dealing with nkhani zophwanya lamulo, nkhani zosasatira zinthu, nkhani zosavomerezeka? Tiziuzana bwanji zoona kuti chilungamo chiziyenda ngati mazi. Akuluakulu mmakhala mphiri mwaphulika polo wakuphani. Chonde musazakhaleso kuphiriko. Iye ayosankhula chocho. Osankhula chocho anthu adamwalira. Koma kana khasa adapite sakadamwalira. Ndi amene apita waso azamwalira ngati siti kwauza zoona. Ambuye Bishop yambi nkhani. Tizipanga bwanji zinthu zathu. Sitifuna takuyitsa anthu aku wakawaka koma city council yachita zoyenerera. Kuwachotsa sitifuna takuyise. Koma city council chifukwa bata lija labwera kumene apititsa kujango ndi kwabwino. Kumene akakhala bwino. Sikuli nsiko jamangira kuja. Yes. So ndizowawa ifanya kuti samamvetsetsana. Chokani. Koma my point is asite musapezera anthu osauka. Pali zinyumba zina munamanga X mula anthu ena. Tapitaninso kumeneko mukagumule musaoneke madolo pa mafana. Ifana zina ife timaona kuti awada akuchenjera pa ana. Akuphwengesa maujeni maokala. Eya, akuchenjera pa ana. The same way you have started with wakawaka. Go tikumtimve. Kuti mulimbi mwachola. Fati mtandane kakale the red bingo. Analimba kale za reditu. Chongo funika kupita kukagumula. Kodi ziphweke pote anthu awawa alibe kopita. So kugwetsa kuja. Ile ndikaona nkhani yata. Ndaula ndava ndani awa minister komanso amaganiria ndiwati walemba maina tiwathandiza imeje kamata 2 weeks ikala kuti manager yata akonza pamene pacha. Koma kodi ino anzathu asite mungabange zomwezi usiku mungatenge anthu kupita mu town ya kumalangalanga mungakakumule nyumba za anzathu aja mungagwetse mulimbi mashoba amwenye ya Muhammad tingotenga zina la ndomulezi mungagwetse ya Mr. Muhammad mungagwetse nzemkusa ndisanenge ba credit chifukwa chotabangira anthu kumenya kamwana kachonchi andi bouncer iya ukumane ndi bouncer nzako ndiye pamene ndisiti wendi katu bouncer kamwana ndani mayamba kamwana mamenya kamwana mafetsa sio kwambiri koma bouncer asakhale pa kamwana town yathu sikuoneka bwino mtown mwene ukalowamo kuona shop yetu ukamagula zinthu abale shop isitsakwa hii ikiba modi mufuna nduzo shop yako isunga modi mufuna nduzo sakuona ya ikiba ya ikiba sakuiona angoni wa ndiyambire pamene. Yes. Ngati blantyre sakuoneka bwino. Yes.
chifukwa chimodzi ndi nyumba zimene zinamangidwa kale nthawi ya Samunda zonyasa zosaoneka bwino zofunika zigumulidwe zosaoneka bwino chichewa chake ndi kunyasa zonyasa ndipo timadikira kuti mpaka na ngozi ichitike pamene kumaza kuti iyayi we can do better koma nkhani makhala yomweyo alipo ena amene amaziwa kugwesa amayankhula ndi mabige amaziwa kupereka makobiri amene anthu amakhala ngati kuti sakuwaona koma winawe ngati ulibe chopereka china chilichonse ngati ulibe nsembe iweyo amayambira ndiwe chikwapo so we can do better koma tipite ndibwerere ku wakawaka yes nkhawa yanga yoyamba ndionena kuti kodi pamene msikawo unkayamba ena ankaona ma authorities amaona anapangapo chani it's better kuthetsa vuto limene lija lili laling'ono kusiyana litakula koma ayi ndithu kumalionera vuto lija likukula mpaka na msika uja pamafika malo nthawi yonena kuti uduse pamene pachapo chipwirikiti and this is the capital city. True. So for me a city you could have acted much earlier. Yes. Number 2 sikokhakwai pali misewu ina imene inakhala ndithu misika imene akhala mpepete mwa msewu ndikupasana chisanzo chake cha 2019 paka mpepuza yes galimoto chitraki mabreki anavuta chinaphanthwa ndithu pamene pacha ndipo zimene sisi paka mpepuza pokhaya ni malo osiyanasiyana anthu aja nthawi zina tiye samana mizira aboma samana mizira wina aliyense tiziukonda moyo wathu mukakhala kuti mwafa simungapangenso business simungagulitse kachewere ayi ndi pena pake timakhala ngati anthu otitagontha ngati tini miliyoni 9 amakhala anthu baja misana misewu kukhala misana misewu anthu ayang'ana uku kuti akuluakulu kali moto kamadusa kumayizemba kali chibhakera bola atichochi SP kumisewu folo amatsenga tomato kika musewu mudza lusewu kumene ku tomato kika musewu watala uchi tala iwo mayimba pipi kuzasute angonyamula tomato uja kuchoka pa bridge ukafika pa misewu folo paja zimakutengera 10 minutes achotse tomato uja udutsa achotse ena so mpaka na kumakana kuchotsa musewu ndizimene zitiza kuti ndindale iyayi zimenepo tisalowesepo ndale ndipo ino amene mfuna kulowesapo ndale mungochita manyazi nkhani ndionena kuti we can have a cleaner country titakhala ndi better roads tikakamba kuti amakamba angoni wawo kuti vuto limatha kulithesa bwino koyambirira simungakhale maasha kutchalichi anthu nkulowa simalozera pokhala azaza ndekukatulusa kuti tenti kusanjeni bwino nde mmatani mene malandira anthu aja mukalandira anthu muzawulisa pokhala wakukana kukhala m'misikamo ku Blantyre market tili ndi vuto lomwe kutsoka market tili ndi vuto lomwe kodi tizipanga zokula mtimazi mpaka liti chovuta ndi chani kukulozerani kuti atsogoleri tangopitani mukapange business anzanu alikonkwa kugulitsa izizi zimakhala andale omwewo amene amana abodza amene ni mavoti chanja we send conflicting messages titseke ndikupaseni 1 minute ambuye bishop muyambe ndino ambuye bishop amaliza ngoni wawo mawu anochokera pano nthawi yathu yatha nditseke ndikuti tisamangokhulupirira chilichonse cholembedwa pa social media anthu akadzuka mawu chimene amadzukira anthu ambiri ndikukhala pa Facebook akhozolemba chilichonse ndiye musanakhulupirire muziyamba mwafufuza chifukwa mudzakhulupirira zinthu zimene ndi zabodza ndayima pamene angoni wawo ine mawu anga ndionena kuti dziko lino lili mavuto ochuluka ndipo mavuto timadziwa palibe anganene kuti situkudziwa mvuya wakulumayi kuyankhula ndete yankhula ena anu mabwana mwapita kunjaku kukaphunzira zinthuzi mafailo maproposal mwalemba nthawi yakwana yonena kuti zimene timakasirira kunjako tizikhala ndi chinthu sono tiyambe kupanga kuno ku Malawi tiye tigwirizane ndalezi tidapanga chisankho chidachitika owina anawina alephera tizikhala kundika nthawi kena konena kuti tiye sono titipule pa ground tichite zinthu zokomera zikoti koma nthawi zonse timakhala ngati tili pa kampeni tili pachani amalawi ndalezi sitizimadya munthu ukatopa ndi njala nkuziwa kuti chakudya timachita kukalima kumunda umanyamula khasu kupita kumunda kuyamba kulima ndiye kuti wayambako process yofuna kuthana ndi njala maiko onse osauka pa dziko lapansi atazindikira kuti tikusauka chifukwa chani they made a decision to change that and they went to work. That's why if you listen to the China story indeed tinapita tinakamva how they eradicated their poverty posa chedu apa amangoziwa kodi kumene kukoza kukhala product yanji ndikuyipanga mwakaswiri abwana panopa achita kunena kuti kulibeko mphawi
ifeyo tingalephere kuthesa umphawi anthu tonsefe akuluakulu ziko muno tikayenda zilozirana awa ku Malawi amphawi awo ayi ife sitimafuna tizuzira zimene zizi ayi pamenepo ndiye pamsiriziro pa program yathu ya lero ya the hot current ndithokoze angoni wawo amene wanda Bayana Chunga tidakali nawo pompano zinazo tizimva kusogoloko koma for now he's sitting there awa nambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka all the way from Mzuzu mwenda kubanja ku Mzuzu taenda bwino kwambiri ambuye ziko ko basi mbali yakuno ndilipo mundiona ndilipo kufikira sabata mawa apeni mapira mafuna kulanda chithunji koma sangachikwanisa achepa nazo kutali chinthu ndi changa ichichi apa naikapo zithwa mpando omawo chawo chabwino ndathokoza ife timakhulupirira Yesu makoma nonse and goodbye.